Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba povu labele pániku ho situasaun ne'ebé maka akontese iha kapitál Dili mosu konfrontu, tanba PNTL kontinua halo vijilánsia iha fatin-fatin. Portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe Polísia, Arnaldo Araújo hato'o ezijénsia ne'e ba jornalista iha nia knaar fatin Caicoli, Tersa ne'e. Ba komunidade sira, para atu bele hakmatek, fó fiar ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Agora daudaun ita hatene katak polísia ne'e servisu iha ne'ebé-ne'ebé, servisu maka'as, kada loron halo servisu, halo patrullamentu, halo checkpoint. I husu ba ema hotu labele pániku, ema labele ta'uk, dala tan se karik iha akontese buat ruma iha ita-boot sira-nia bairru, ou ita-boot sira-nia fatin, labele haluha informa imediatamente mai iha PNTL, ne'ebé mak besik ba ita-boot sira. Nia husu komunidade sira nafatin hakmatek, tanba agora daudaun PNTL kontinua halo servisu maka'as hodi atua situasaun iha rai-laran. Portavós ne'e haktuir tan, karik mosu konfrontu ou asaltu malu iha fatin ruma iha komunidade sira-nia bairru, informa lalais ba PNTL ne'ebé besik, nune'e bele atua lalais. Emerenciana Pinto, STL News.